Khrista u kelakelieu za nu, kenei se di u tsüphrümiako pete kelushüya, ba hurei thie teisozha hau hanu, u puonuo kechüko pete kelu pekreishüya we. Thie teiso ze di Kepenuopfü bu japie u tsüphrümia pete tsüshü, mu mia puonuo kechüko tsü pekreishükelie chü thienyü kecü u kecha we. Niepuu die puo phrüshü kecha chülie di uko kerüsuo mhathoko sede votatuo. Tsiedo Niepuu die phrüpie kezashükenyü, Pulakeshü zho thuthe 6, khusokhu 6 nunu 9. Pulakeshü zho 6, 6 nunu 9. Puo tsügei cau, khakeshü die kezhathou. A thie n ki die khakeshüko pie n melou nu tuotuo, no n petsü se n nuonuo pethatuo, mu no n kinu ba rei, cü rei, cha nu tuo rei, zhü cü rei, mu sie rei süko dze putuo zotuo. Noe zasi chüketuo la süko pie n dzie gei khepfütuo, mu süko pie n mhinie donu n teikhie rütso chütuo. No süko thupie n kikha coko gei mu n careko gei shütuo. Niepuu die geinu pete bu theja ngulie thienyü, kenourhei di Niepuu ki u mezhie melolietuo we. Rhisi tuoyakezha kerükrietho, kemesatho Kepenuopfü, hieko chü rheishü, mu hieko se si tuoyakezha Niepuu Jihova. Teiso kevi, bavüdo puoma kere puo pie hieko tsü lashü di, hieko bu thie rei, no hieko Kepenuopfü kecü la, n rüsuo mu n tshe n rhushüliekevi, teiso kevi hau se vor hieko tsükeshü, n theja hauha la, hieko thetshe therhu zapuzayie pie n tsüya we. Kepenuopfü n pezie we, themia kekra Niepuu teisozha hauha mengu rei vor tsolie mote. Themia kekra Niepuu puotei kevi hauha, merü rei u nou tsi mo di nu teiso hauha rei pevo kezhü rei nyituo. A Niepuu hieko tsiedo n ki hieko mezhie meloya. Thie hie puonuoko teisozha, teisozha hauha hieko la theja kezha puo kecü hieko süsü rükra di, n ki nu kekhruo merü di n phi nu vor tha we. A Niepuu no n thuo ngumezhie di, thie teiso hauha ze di, japie Niepuu n kepelemiako peteko tsücie, kijü pete nu, n theja mengu, n ki nu kerüli menguketuo pete bu, thie teiso hau ze di, u kemengu kemhie n theja ngukelie chücie di hieko süsü rei n ki hieko mezhie meloya we. Kemesa Niepuu Jihova, themia kekra kechükenyü chü di, n ki nu chükeshürhokeshü mengu batuo. No thie teiso hauha ze di, keshürho theja, rülikelie, hiekelie theja pie, chünyü kezhüko rei chü pekuo kesa lashücie. Themia kekra thenu kesuo ze kese di n ki nu thu kepelio merü batuo. Teisozha hau ze di Niepuu, Kemesa Ruopfü no, n nuonuoko nu thu peluo shü u kenei chü kesa lashücie. Themia kekra Niepuu, thie ha n theja kezhako rükra di n tshe n rhu, n za pu kemeyieshünyü, tsiu n thezie di u teisozha hauha pevo batuo. N nuonuoko rüsuolie di Niepuu, no n nuonuoko kenei chü pekrashü. Hie bu hie thejako se di n za chü pezha sashüliekevi, theja sikecü pie u nei kebamiako kenei rei chü pekra sashücie. A Niepuu tsiedo kerüsuo tei hauha nu n nuonuoko n zhapu chütuo di dojü pfü vor n phi nu baliete. N die pie kezashüketuo nu shierei, n nuonuoko la chashüketuomia shierei, ketse nu n zhapu chüshüketuo nu, mhanya mhara kekreikecüko mehopie kerüsuo nu n zhapu chüshüketuo. Mu Niepuu mia puopuo kecü u kitiekinu nu n rüsuo di n zhapu chükeba peteko ze ba di khruohishü. Niepuu sidi tsiedo kerüsuo tei hauha ze di n za bu zapuzayie thetshe therhu pfü sakelieu chücie. Tsiu n zhapu peteko geinu n kepelemiako, n mengu keba pete bu u ruopfü chü perhei kesa la pie, phi hia puorei n penuo sakelie, theja sikecü pie tsiedo zhapu mhatho pete mho gei shüshücie di, hieko kenourhei di mha hako, Jisu hieko kelalieketau za nu Niepuu Jihova, n ki cha mu hieko mezhie melo shüya we. Amen. Kenei u puonuo teisozha kelhoukeshü se di, thie mia puonuo pete kelhoushüyawe. Ukepenuopfü bu kesorho keserhei theja se pete tsü di, teisozha hau pevolie thienyü. Tsie mia puonuoko la kecha kechü, theja kecha, tei hau a selietuo, mu uko pete kenou rhei ba di a bu kecha chülietuo mu. Kekhrie kemesa Niepuu, no sietsenunu n mhatho, n mharhü, themia bu Niepuu kijü nu lhoukecü, n mhathoko mho di di lhoukecü nu, no thepfumia chüshü, no thenumia chüshü. Mu Niepuu no mhatho chükeshü hau ze di, thepfumia bu mia puonuo chü di, kikru krü chü di, n mhathoko ya rüguo se bakecü, no chükeshü mhatho hako rei rükra kesa di kethezie pie n tsüyawe. Kekhrie kemesa Niepuu, no n kinu kevor kekhruo kekuo theja khashü mo liro, thie Niepuu hieko mia puonuo chükecü mhatho hako ha, mia puonuo chükecü no se hieko pelekeshü hako ha, sitsi sitsolie retaya, letsi letsolie motaya. Süla Niepuu no ngumezhie di thie teisozha ha ze di, japie mia puonuoko rei tsüshü, mhatho no rhüseketuo, sietsenunu petho seketuo mhatho hako ha, thie mia puonuo phichü nhicu pete bu hako ha rükra kesa di, no nuonuoko kiekelie mhatho hau nu lhou di Niepuu n zhapu chütuoliekevi kekhruo kekuo theja khapie thie mia puonuo pete tsücie. Kekhrie kemesa Niepuu, no hieko Puou chü, no hieko Kepenuopfü chü, mu Niepuu no hieko Puou chükecü mhatho hau, thie kijü nu kelhou themiako bu siliekevi, no Niepuu puo krü puo nuo chü di lhoukecü mhatho hau geinu thapie nuonuoko kieshü. Mu Niepuu thie mia puonuoko mhatho hau, lhou pevikeshü hau, n die ze nu, n khrüprei nunu lhoukeshü mhatho hau, n za chü kemeyiekecü, n mhathou pie sieshükecü, mhatho puo kecü rei rükra di, n mhodzü nu Niepuu n ki kekhruo kekuo theja rei mengu thawe. Kekhrie kemesa Niepuu no thie n kinu kevor mhasi mhale, kesorho keserhei khapie thie mia puonuoko pete tsü di, thie Ukepenuopfü hieko Puou Jihova kinu kevor mhasi, mu Ukepenuopfü hieko Puou chüyakezha mhasi se di, thie kijü nu mia puonuo chü di, mia krünuo chü di kikru ta se di, lhouzhükecü tei hau nu, hieko pete bu Niepuu n mhasi hau nu, n zhapu chüliekevi no kekhruo kekuo theja khashücie. Kekhrie kemesa Niepuu thie mia puonuo chükecü hau nu, phichü nhicu u mhatho mhachü kekrei kekrei di zhapu chüzhie, kikru krü chüzhie, no n kinu kevor kesorho keserhei, mhasi mhale theja rei khashü di, Jihova khrüprei nunu, Ukepenuopfü khrüprei nunu thie mia puonuoko bu u kikru krü chü balie vikecü no kekhruo kekuo theja rei khashücie. Kekhrie kemesa Niepuu, thie themia kekrei kekreikecü, puorhi kekrei kekreikecü nunu mia puonuo chükecü, tsiu Niepuu mia puonuo mhatho hau rei pfü mu pie zhükecü rei ba, no japie mhatho süko mho gei rei kekhruo kekuo theja khashücie. Kekhrie Niepuu thie mia puonuoko bu, thie mia puonuo tha hau nu tha pevishülie vikecü, mia puonuo theja hau se di kikru pfü mu pieshülie vikecü, kehou chathalie vikecü, mia puonuo theja hau se di n rüna hau Niepuu ya rüguoliekevi no kekhruo kekuo theja rei khasashücie. Kekhrie kemesa Niepuu, n kinu kevor kekhruo kekuo theja mhasi se di thie mhatho hau chü mo liro, hie kevi kekuo nunu chülieketuo hieko gei tuo mo. A Niepuu no süla ngukemezhie kekhruo kekuo theja rei khashücie. Kekhrie kemesa Niepuu, bavüdo hanu thie u krünuo u puonuo u ze ba mota di thenu suo bakecü rei hieko donu ba. No ngumezhie di süko nu shierei chü kethepfushü, süko bu nu n kinu rei nu kekhruo kekuo kethepfu ruopfü rei nguliekevi no jashücie. No hieko Puou zokecü mhasi nune rei khapie süko sürei tsüphreshücie. Kekhrie kemesa Niepuu, tsiu siro hieko thie mia puonuo teisozha Kerhu nu Niepuu, thie hieko miapuonuoko kerhu nu, miapuonuoko la kethezie khapie n tsü di Niepuu, n mhodzü nu n rüsuoya. Thie teisozha hau bu hieko pete la thedza puo chüliekevi no kekhro kekuo thedza rei khashücie. Kekhrie kemesa Niepuu, thie miapuonuo kechü, themia kekra kechü kenyü rei chü di, u pie mesi di Niepuu, u ba zhü nu bakecü rei hieko donu ba phite. No ngumezhie di hako shierei ze ba di chü kethepfushü, uko chü kesorhoshü, uko bu n kinu kekhro kekuo nune nguliekevi thedza rei khashücie. Hieko uko kelhou rei khapie n dzie nu n pele pekreishüya. Kekhrie kemesa Niepuu, hieko thie teisozha hau pevokecü nu, n bu hieko mhodzü rie, hieko ze ba di, japie thie miapuonuo kechü pete kelhou gei chü nu, kelakelie Jisu Khrista za nu, Puo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Jisu Khrista a rhakelieu za nu kenei se pete kelushü mu bahurei u puonuoko pete kelu pekreishüya we. U kehou kekhrie mhatho chülieyakezha Bethesda kiu, zhakrü Wednesday mu zhangu Friday nhie, ba 10 nunu ba 12 ki khrüshükeba se pesishüya. U kehou tsüphrümia mhakhakeshüko se Bethesda mezalieya mu mhakhashü bayakezhako pete kepezie pesishüya we. Kehoupuorei zhapu hau nu mhakhashü nyü kebamia liethoko morei Meribu kekhrü tei nu kepfhesilie rei vi. Meribu khrüketuo tei liro zhaduo Tuesday, zhakrü Wednesday mu zhangu Friday nhie tuo. Siro morosuo kebamia kehoupuorei vor Bethesda nunu nietsopfü va philie rei vi kecü se pesishüya we. Chatha kesa khalashü kemo ki mechü vor kehouki nunu kepekro mo di online nunu kerüsuo teiko ba zoketuo pesishüya. Kecha nu huoniehuo la cha ba zocie di pete nu va penyü lashüya we. Siro kehou ra puotuo rei, sorkari chatha khakeshüko medzi menuoshü, bahurei, u tie kedze se silie, u dzie meti mu sanitizer se melie, mu social distancing zho medzi menuo phreshücie di pete ki cha lashüya we, nieko pezie. pete a gei shü, ru puo thepe suo puo nyi, kemo pete chüwa, haremia nuonuoko rükra mota hie, Niepuonuo khrielie puo ba si lho. Niepuonuo kekhrie kide zha shi, pekhre pedie rei puonuo la kecha chü, n kekuo n kinyi pete a la pevo, a puo a rei n khrie zotuo. Niepuonuo kekhrie kide zha shi, pekhre pedie rei puonuo la kecha chü, n kekuo n kinyi pete a la pevo, a puo a rei n khrie zotuo. Jisu Khrista za nu mia puonuoko pete kelhou shüyawe, puotei kevi hau la Ukepenuopfü pezie. Korinthia kerieu 11:7 nu, kekreilamonyü puo Ukepenuopfü rhiu mu puo zayie zokecü la. Hanu nguliekecü, thepfumia Ukepenuopfü rhiu pfü, mu puoe Ukepenuopfü zayieu, siro puo geinu Ukepenuopfü therhu pfülieketuo ükecü ngulie. Ukepenuopfüe thenumia rei mu thepfumia rei puothuo puo rhi nunu chü phreshü. Mu Pitor leshü nu pukecü, thenumia rei thepfumia rei keze kerhei prü ngukelie mhaphruo kerhe zokecü ngulie. Derei Ukepenuopfü mha puo pie thepfumia gei sü pekrei mu sü kerükrükeshü ngulie. Mu süu sü liro, thepfumia bu Kepenuopfü zayieu chü, mu thepfumia bu geinu Ukepenuopfü bu therhu pfülieketuo, hauha Kepenuopfü mharhü mu puo kemengukecü ngulie we. Süla we hanunu mha puo leliekeviu sü, Kepenuopfü mhi nu thepfumia ha meyie krei mu therhu rei pfü pekrei, mu hau Kepenuopfü thuo puo mhasi nunu chüpie haishü we. Siro Ukepenuopfü therhu mu kekuo pie thepfumia tsü pekrakeshü ze di thepie mu mhatho rei pie thepfumia pele pekra mu puo pele pekreikecü rei ngulie. Kerieki tho leshü nu uko nguliekecü, Ukepenuopfü Adam chülie di puo ze vor Eden zieu nu sükeshü ki die puo pie puo pele pekreishü. Kerieki tho 2:17 nu, derei kevi mu kesuo kesi siu si we tsühie, no si süu si tsüsuo zo, süu ketsüsie no sünhie siata petuo zotuo, sishü. Die hau pie Adam ki pushükewa sie, Ukepenuopfü thenupfü chü ze vor Adam tsüshü. Mu sidi kikru kerietho-u pesie pie Eden zieu nu süshü. Hakemhie di Eden zieu nunu sede di kikru bu Ukepenuopfü khrüprei mu die ze nu balie morokesuo pie thepfu kikru tsüu pele pekreikeshü ngulie. Derei Adam-e Ukepenuopfü pie puo ki pukeshü dieu khapie balie mota di phoumawa, puoe tsühie nu keshü nhasiu tsüwaketa la. Süki Ukepenuopfü teziu nu vor di Adam ketso di, No a n bu tsühie nu keshü siu si tsülieta zo monyü, isi puo tsa. A n bu a pie n ki pukeshü dieko ze di, n kikru ze lhou balie nu keshü dieu vaciewate me, isi. Eve phouma rie ketho zo, derei Adam ketso rie. Kijüu n la rüse pfüte ho, ketso Adam bu pfü. Kemezhie di n bu kijü cie tsütuo. Rükhru di n bu n kikru va pfhütuo. Hakemhie di Kepenuopfü ketso mu thepieu pie Adam kikru tsüu kishükecü ngulie. Mu thie rei hakemhie tuo di Ukepenuopfü mharhü mu puo kemengu sü. Kikru nu thepfu, kikru nu miapuo bu, puo kikru ruopfü chathau chü di, puo kikru rüguopie Kepenuopfü die ze nu lhou balieketuo pie, miapuonuoko peleya, mu süu chülie mota liro pie puo ketso rie la zoketuo bawe. Ketholeshü nu puotei kekreikreikecü kekra nu Ukepenuopfü miapuonuoko zachie pekrei zo di, kikru ruopfü chathakecü mhatho pie uko pele pekrei shükecü ngulieya. Efesa 6:4 nu, siro miapuonuoko, nie nuonuo nu va kerüda hie, sikecüu monyü Niepuu thatha mu tahi tarhokecüu nu uko thekese share shülie, isi. Die hau hapie miazuonuoko ki rei pu zo ketho, derei pie miapuonuoko ki pu pekrei zokecü ngulie. Pulakeshü zo 6:6 nunu 9, ciekenuo uko phrüya. No n petsü se n nuonuo pethatuo. No ikecü hau hapie thepfumia miapuonuoko ki pu kreikecü ngulie. Ibri die nu hauha masculine form nunu pu si. No miapuo, no n petsü se di Kepenuopfü die pie n nuonuo petha morosuo. No rei Kepenuopfü dieu ze petsü di, süu pie n rütso kemhie, süu pie n whepfülie morosuo. Mu no kehoura puo ba rei, kehouki puorei, süko pie n kikru tahi tarho si ba morosuo, ikecü rhi nunu pukeba ngulie. Uko Abraham dze kepuya, puoe Kepenuopfü khrietho. Abraham-e menuo se di Kepenuopfü khrüprei nunu puo kikru seyakecü la, Kepenuopfüe puo pele mu puo zapu chükeshü hakemhie. Kerieki tho 18:19. A puo kedaliete, puo bu kemiatho mu ketho tsa se lhou di, puo nuonuoko mu puo kinuko chathapie Jihova chau nu tuolieketuo la. Hakemhie di, Ukepenuopfü Abraham gei puo kepele mu puo kethepfu keba zapu chüshü. Mu thie rei, Ukepenuopfü miapuonuoko gei puo kethepfu, puo kemerü mu puo kepele hai tha zokecü lekesa tho we. Süla miapuonuoe Ukepenuopfü rhiu pfü di, Kepenuopfü sü chü di nu puo kikru meho keba la, puo thae therhu mu meyiethor zo. Mu süla mia nuonuoko u puonuo le pevi mu u puonuo le pezha shü tuo zo. Kepelemia u nounyü, u tsopfhü mu u kemengu pete pie Kepenuopfü merü bayakezha kemhie di, kikru nu mia kimianuo mu mia nuonuoko rei sükemhie tuo di, kikru puo pele mu puo merü phi baya we. Mhakesimia die puo pukecü, mia nuonuo u krünuo penuoyakezhako Ukepenuopfü penuokuoya isi. Mia zuonuo kekhrie sü puo mare thor, mhapuorei pie süsü chülieketuo ba mo ketho. Derei mia puonuo kekhrieu pie mia zuonuo kekhrieu ba mo liro puo tsopfhü kere se bataya. Kekreilamonyü mia puonuo kekhrie we higher quality, puo kevi rükriekuokecü puo bakecü la. Mia puonuo kekhrie kekuo, khrükhrekecü, kethepfu, siro u nuonuo bu u nou zakelie, u nuonuo bu uthuo u le pie we rei nie te zo ikecü lekelie kekuo khashüyakecü mhakesimia se u tarhoshü. Süla mia puonuoe u tei u za pie u nuonuo tsü di, u nuonuo ze kepekrokeshü, u khriekeshü, u kekhrie pie u pekiekeshü, meyiethor we. Dr. Joplin ükecü puo, Ketholeshü nu dzüketa nuou dze, puo rhei krei sekecü puo nunu thupie kezakeshü ngulie. Voketa tei puo nu rei hauha se kezashüte, derei tsiedo rei hau se keza lashünyü. Puoe thedze hau hakemhie di thushü. Thiedzü keneimia puo, puo nuo thepfu kenie nyi. Khunhie puo nhicu puo puo ki, A puo, no n tei, n za, n krotho, n mhasi, mu chatha, mu n nounyü pie a tsükezhü, a yako pie a tsücie idi puo puo ki chata. Süki puo puoe puo kinyi pie puo nuou tsükecü meseko kesalie di süko pie puo nuo kese pie puo ketse pie leshüki kevitho puo nu shüwa. Sidi mhasi kesathoko, mhasi kekhothoko pfhüpie puo nuo tsü. Puoe puo nuo ketse pie leshükiu nu shükewa sie, puo puo kelhou nu kekuo kezha kinyi mengu tuoyakezhako pfhüpie puo vie chülietuo di thechü kepetse puo nu vota. Sidi puo nuoyo bu puo vovü si motota. Haidi puo puo nuoyo ze kenou si mu khrietho penyiliekevi tei keviko pekawa. Mia puoe haidi puo theratho ki pie kishükinyi kekra pfhüpie puo vie chülie. Derei puo tei huo sie puoe puo nou kenei mu puo nou kemvü tsa miemia vorta. Siba kenuoe puo puo melou nu pekrieketa kemhieta, kekreilamonyü puo miapuorei ze kenou si, kenou pukelie jüta. Mu miapuorei puo melou nu puo tsopfhüu puo khruohishülieketuo jüketa la. Puoe kekreimia krotho menguketa la vo club puo nu tsüphrü chülie. Mu club rei puo rhu di puo pethopie president chü shi. Derei miapuorei u nou pie puo tsü di u khrietho pie puo tsü mota. Puorei si ba di puothuo puo rüchü pfüta, puo puothuo puo nunu puo rüchü di, a kromia we u nei sie di u nuonuo ze kepekro, u rei u nuonuo nu pfü, u nuonuo rei u nu pfü. Mia we mia nuonuo dze pumia nei sie, mu a we a ruopfü nu pekrie, a melou methuo mu merü di kheshütuo bate. A hai ba lhote, a sielie di a nuo pfhü votuo, mu haikecü pie puo ki putuo. A nuo, a teigei mhodzü rei mu n mhodzü rei phoumawate, mu a n bu a se n puo zü rei kielie sü mote. Derei no a bu n mia simia puorei chü di n ze kepekrocie ituo, idi puo sielie di puo nuo pfhü vor. Puo ratsa tuoluo zhü nu puo nuo puo ngu di puo ngo thorta. Sidi vor puo puo cie piekelieu monyü ta pesieta mu sidi puo puo gei molie motota. Süki puo puoe ta puo nuo huo vo di puo ki, A nuo, a kekrü se vorte, A n bu a n puo kecü rei kielie sü mote, derei no a ketso vashü sidi, a vo kenu silie di kepero lalie idi pu. Süki puonuoe pukecü, silie suote, menuo thorte. Thiedzü a a nhicu ki we n ngu pie a nei tapfü rei chü mo. A n ze kepekrokecü mengu thor vor zo. A n chatha, mu n bu a pethakeshü mengu thor vor zo, derei no süteiki n merei re thorte. A mha kekra si morosuo di tsopfü, mu a sidi mhasi rei krotho rei ngulie, derei süko pete rei puotou kemo chatha mu mhasi pie a vie chüliete. Tsie we a a ruopfü rei, a tsü a mo rei kecie kerie chüte, menuo thorte, menuo thorte ita si. Kijü nu kisükinyi, ketsü kekrie, kecie kemenei, mhanya mhara. Mha hako pie mia puonuo puo, puonuo khriekeshü, puonuo ze kepekrokeshü sü chülieya mokecü, nu do dze zo derei hakemhie di ngulie. U nuonuo nhicu ki, u krü gei mo keba ki, u tei pie u tsükelie kide mevi shi, mu silie moketa kide puo ka shikecü thakie ngulie we. Uko tsiedo teisozha kemeyie hau ze di, mia puonuo puo ha puo tha kide puo therhu mu meyie shikecü kepushü. Kepenuopfü mhatho kesa pie mia puonuo pelekeshüko rei kepushü siro, kikrue mia puonuo pele mu merü phi bayakezhako rei kepu kesa lashü. Kikru puo bu puo tha nu thepfu mu tharü di thalieketuo. Siro Kepenuopfü pie puo pelekeshü mhathou chüpie puo kikru tsüshülieketuo la, puo kimia rei puo nuonuoko rei puo khruohi morosuo. Kepenuopfüe kikemhie di mia kimia nuo mu mia nuonuo bu kikru puo khruohi mu puo dzie chü kemetilie vi shikecü chatha puo die nu khapie ba zo. Efesa leshü nu mia kimia nuoko la chatha khakeshü. Uko bu u khapie Niepuu ketsü kemhie, u nuopfünuo khrükhro balie, u rhulie, mu u die zelie nu sü. Mu hauha kekra die nu unconditional isiya, u nei rei morei, chürü rei, re rei chü morosuo, kekreilamonyü hau Kepenuopfü diekecü la. Sükemhie di mia nuonuoko bu rei, u puonuo die zelie, u puonuo khrielie, u puonuo rhulie nu sü, mu hauha chü morosuo bi. Mu hakemhie di nu kikru puoe, Ukepenuopfü khakeshü die hako meci di nu, puo die ze chü di kikru chü balie liro, Ukepenuopfü theza pie kikru sikecü nu shütuokecü, Ketholeshü nu ngukelie hakemhie. Tsali 128, 2 nunu 4. N kimia sü n kinu puo si vüshüyakezha khupe bo puo mhie zotuo. N nuonuoko sü olive bo lhou parkezhüko, n mizü khie mhu houpfütuo. Hare, Jihova preiyakezhamia we hakemhie di theza pfülietuo, isi. Tsali hauha se kikru tsali iya si. Kepenuopfü khrüprei nunu puo kikru seya liro, puo kimia bu rei puo geinu theza ngulieketuo. Khupe bo puo kemhietuo isi. Khupe, puo si, puo dzü, therhu tsa, se di Kepenuopfü rüsuo chüya, se kedimia tsa chüya. Kepenuopfü khrüprei nu lhoukecüu, puo geinu puo kimia bu rei theza ngulieketuo, ngulie. N nuonuoko olive bo lhou parkezhü mhietuo. N nuonuokoe thiesie sier, sibo kemezhü, sibo kevi, puo si vü philieketuo, kemerü kenei nuonuo chülietuo. N nuonuoko n mizü khie mhu houpfütuo. N nuonuoko n khrietuo, n rhutuo, N mengu di n penuo tuotuo, n ketuo ra tuolietuo, n ki nunu petsetalie lho, ikecü tsau nunu pu ba. Kepenuopfüe puo thedza haikecü pie, puo khrüprei, puo kepele, puo nuoko kikru nu shüketuo, puo die nu ngulie we. Ukepenuopfü bu dza phipie, u puonuoko pete tsü di, uko geinu thedza haikecü bu kikru peteko nu vorkelie chülie thienyü. Uko keze kecha chülietuo. Kepenuopfü, n dieko la n pezie we. Thedza kesa, kepele kesa pie, teisozha hau ha ze di, mia puonuo kecü zatho pfükelie, phichüu rei nhicuuu rei tsücie. Sidi uko geinu no n die nu pupieketuo, thedza hako bu uko kikru nu vorkelie chüliecie. Jisu za nu chaya we. Amen.